Hai bebsong norok jotono lamsogo Kolom YouTube channel o, hwnkhe gwdwngma salni yagulo tini haino norok bai malai phiyokha. Hwnkhe tinini video khe tei kisa juda wngnai, tamo khe ang samung video rok khub khlai meng tongkha, dai meng tongkha, tamo khe samung rok bo satungno tongmani bagwi samung rok khlai chaya wng tongkha. Hwnkhe tini hwnkhe guitar swrwngmani ang nokno phunuknai, tabuk thang tongwi kho. Lenglama hati malai naikha, haikhe Bisramganj bazar malai naikha. Sar swkangni nogo guitar swrwngwi naikha. Sokpaikha Lenglama hati o. Bebsong norok bo guitar rok swrwngna muchung khai swrwngwi mano. Guitar no karwi bo kubun jekono music o swrwngnani bwkha tongkha khe norok swrwngwi manai. Mo khe Lenglama hati. Borok kom. Satung twi tungmwla. Hwnkhe malai naikha. Ang nono thang phunuknai, norok nai tongdi video no puila se paithak jora. Bahai khe guitar o swrwng bai tam tam khai lai swng. Hwnkhe bebsong nong thani nakar se ma sano, tamo khe ang video rok dai maya balok tongkha, samung video rok. Hwnkhe sokpaikha tabukno Melody Cave studio o. Studio mane mo khe music class ta. Kuchuk saka o mo sokpaikha. Bo jaga manwi tam tam tong ang nono phunukgana. Nai tam tam tong. Gor keyboard bo kwbangma berajak tongo ji kama kama. Khaijak ba tamla. Songpreng. Songpreng, mono songpreng. Mo khe sarenda, buduk kwrwi. Mo khe sarenda. Tongo songpreng dangdurok. Norok swrwngwi mano, je nwng muchungmani. Tabuk music start khai tonglaio ta. Ang to kisu swrwngya hai phano ang hai tamwi nai tongo o jaga o. Borok phaibi kok bahai tamwi tongo ta, time pass khai. Tabuk tei bwswng nong thani koina muchungo, norok o channel o kwtal wng tongkhe please subscribe khaidi, tamo khe nong bagwi ang bwskang salo teibo nangkukmani video tubuphainai. Samung video twi ani o channel khe besibak samung video bisi khlaijago, hwnkhe norok samung jara khe swrwngwi tongnai rok o channel bisingtwi samung swrwngwi mano. Hwnkhe koya music tamo tongo. Borok khe kisa kwcham khe rwngjak. Tei bwswng norok o video no naithok tongkhe, please like khaina ta pokdi, tei share khaidi, jeswk mansak, tamo khe nong chubachu nong phan belai khe nango. Tei ang chini party rok sokol rikha, motamoti guitar swnai dol bo. Tabuk norokno romwi swnamnani jora kwtal E bahai khe rom. So, chwng puila nukha first fret ni 3 number tar, hai da? Omo first fret 3 number tar, one, two, three. Omono romgra kha index finger bai. Tarpore second fret ni 5 number tar no 2 number finger bai romwi kha, 4 number tar no 3 number string bai romwi kha. Hwnkhe omo khe clean khe pura pungnai, kaisa kaisa khe tamwi naidi, kunu keka rok short wngmano toro tong. Okay, anmo bebak clear. Aboni pore chwng A9 o thangnai, A9 ni bagwi tamo khlainai, o yakno yakari painai. Just o tar o simi mo pash o tongmani mo char o thangsinai, omo char o tongmani omo tin o thangsinai. Hwnkhe wngkha A9. Tabuk B open string no tamnani bagwi kunu jaga sena nangya, just nok simi sei tlangnai chwng, amtwi khe 4 number fret o. Ek, dui, tin, char, 4 number fret. Hwnkhe ang omo thaichingno saka o jaga o hwnkhe 5 number tar bai 6 number tar bar tongnai, bono tamya chwng, tamphru oron simi tamnai eko, 4 number simi. Okay? So, tamphru chwng tam khlainai. Tabuk yang tamnai, nongno yang ni, yang kha strumming hand, bono kha strumming hand no. Tabuk strumming hand tam khlainai se, tabuk E o. One, two, three, four. Okay, tam khlai nai di. One, go, two, three, four. Omono hai khlainai do. One, two, three, four. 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 One, one bro. One, two, three, four. One, two, three, four. One, two, three, four. One, two, three, four. Omo hai khlainai. Chaita count tongnai, chaita count bisingo every one o hwnkhe chwng chord change khainai. Chord change khai khainai. One, two, three, four. One, two, three, four. One, ek number tar, two, dui number tar, three, tin number tar, video bai kwrwng tongwi bwskang salo tam je sumasa sanai nongno. Okay, all the best. So next samung video twi guitar swrwngmani, music swrwngmani joto swrwngmung no ang tubunai khe tini video khlai jotono hambai. All the best.